Buat pak suami yang suka tidur mendengkur atau suka nafasnya itu tersendak atau tersumbat, coba deh bun pakein ini. Ini tuh Neru Nasal Strips. Cara pakainya ya tinggal ditempelin aja di hidung kayak gini dengan penempatan seperti ini. Nasal Strips ini udah bisa membuka hidung yang ngebuat saluran pernafasan itu jadi lebih lega. Langsung aja untuk pak suami yang suka hidungnya tersumbat atau mendengkur atau ngorok pas lagi tidur, bisa beli produknya di sini ya.